Wenn ich das erwägt, ich weiß es selber nicht, es ist. Es ist ein Leben lang, wie ich nicht weiß, wer ich bin, weil ich nie keine machen, was ich gewählt habe. Ich habe immer Künstler werden. Die Eltern, die Mama war Time und der Papa war Funktionär. Funktionär? Ja, also wie sagt man, ein Leben ein bisschen zu wie nichts daneben hätte er haben. Und Time, der Nationalsport, war Fußball. Alle meine Brüder haben Fußball gespielt. Und jedes Tür auf die Weihnachten, an den Ostern, auf die Geburtstag habe ich immer ein Lederquetsch geredet. Ein Lederquetsch, das ist ein echter Fußballball. Und habe nie gespielt mit. Mama hat so alles gesetzt in der Living. Da wie das Fenster ist, dort in der Vaisselier, hat sie als die Bälle gesetzt. Und meine Brüder haben alle gespielt, als ich nicht. Und dann bin ich mal heimgekommen und habe dem Papa gesagt, so, ich will auch Sport machen, der hat sich schon gefreut. Und dann habe ich gesagt, ich will in die Tanzschule. Oh. Ist alles letzt gewesen. Dann habe ich ins Elf verschickt. Gerade Mama, die hat mich ein bisschen besser verstanden. Und dann habe ich gesagt, ich will Theater spielen. Und dann bin ich abgegangen. Und das hat angefangen, selbst schon, wie meine Mama beim Gynäkolog geleitet ist. Ja. Wie der Doktor die Maschine und alles drüber hat und dann hat er gesagt, ein Deckel noch am Rohr. Ein Deckel noch am Rohr, hier. Ich weiß gar nicht, was aber das stimmt jetzt nicht. Doch, das stimmt jetzt nicht. Hier war am Rohr, ich weiß es nicht. Haben ihr jetzt ein Bub? Oder haben ihr jetzt ein Bär? Dann habe ich Theater gespielt in Havana. Und dann habe ich auch wieder, es sind immer so Rendezvous, wie man hat, in einem gewissen Moment im Leben. Und das ist wie so ein Zug, wie vorbei geht und du mich noch hinsitzen. Und dann habe ich Tüge Dreikhaus, dort ist zu mir gekommen. Und hat sie gesagt, Junge, du sollst nicht da bleiben, du musst etwas anderes machen, du kannst andere Dinge machen. Und mir hat es dann auch frei gemacht. Dann bin ich dann zu ihr gekommen. Dann habe ich gesagt, ja, Mama Dreikhaus, ich möchte mit dir arbeiten. Dann hat sie gesagt, ja. Aber? Es wird schwer sein. Das ist ja kein Problem. Aber nur habe ich gemerkt, wie schwer das ist. Aber heute sage ich merci. Alors je vais égrener tout ce que j'ai déjà fait, mes voyages au Club Med, le tour du monde, mes différentes rencontres, ma vie avec ma maman qui était quand même un personnage central. Et puis aussi ma vie, pour certains à contre-courant, parce que j'ai vécu pendant 10 ans avec un garçon. Ça aussi, je voulais le mettre dedans, donc elle a dit, écoute, c'est simple, le titre sera Poupée au père, Poupée ou Nounours, entre hôtesse de l'air et camionneur qui suis-je. Mensch, Warum soll ich ein Camionneur sein? Ja, Camionneur, je vois le sens un peu sur Camionneur, tu sais. Ja, und der Vorschienen vom Auto. Und ich habe es Stage gemacht als Camionneur. Ja. Oh, ich bin der Vorlehrer von der Gangschule Schülertyp gewesen. Von mit dieser Stunde zuvor bin ich über den Ozean geschwommen. Aber immer mit einem Gummi. Ich meine Gummiboot. Roger, j'ai un mot depuis quelques mois, lorsque je parle de lui, c'est un ovni. Son spectacle est assez évocateur, hein, le titre Poupée au Bear, poupée ou nounours, homme ou femme, j'ai envie de vous dire, on ne sait pas et on s'en fout. Oui, on s'en fout complètement. Quand je dis c'est un ovni, c'est une entité vivante qui vient de je ne sais où, qui va, et qui vous surprend à chaque instant. Chaque mise en scène est un nouveau spectacle. Chaque mise en scène est un nouveau spectacle. Chaque répétition, pardon, je voulais dire, est un nouveau spectacle. Il y a des choses qui se rajoutent, il y a des choses qui par rapport à la fois sont manquantes, qui se rajoutent. Je ne sais pas ce qu'il va faire ce soir. Je ne sais pas. Je sais qu'il va y avoir un melting pot de tout ce qu'on a pu travailler ensemble et il va nous le restituer d'une manière magistrale. Je le sais. C'est notre projet. L'artiste, c'est lui. On a eu de la chance de travailler avec Iris et voilà, c'est une alchimie qui a toujours existé. Et voilà, on a besoin de dire les choses, on ressent les choses de la même manière et
Ouais, c'est un petit trio qui est riche. Und es ist auch eine große Verantwortung, nämlich es muss flott gehen hinter den Kulissen. Il n'y a pas photo. Changer de fringue en quelques instants, ne pas faire perdre le fil conducteur, c'est super important pour l'artiste qui est sur scène. Et c'est vrai que Roger, on a une bonne complicité et je pense que ouais, elle existe cette complicité depuis un temps et c'est très agréable d'être avec lui. Roger, c'est du Roger. Roger, on le réinvente pas. Qu'il joue son côté à fond dans l'homosexualité ou qu'il joue son côté fou dans le côté masculin, il s'est joué sur tous les plans et c'est du Roger. Oci ciornie, odić tracnie, odić kuźnie, prekracnie, как мою я вас, как люблю я вас, знать любить я вас, m'avait не добрый час. Alors Roger, je le connais aussi avant tout par le boutique. Je sais bien sûr qu'il est de Bichulaire et comme mon frère Gabriel de Bichulaire, il a eu besoin d'un pianiste, alors ça s'est fait comme ça, voilà, tout simplement. Ah, il m'apporte ce retour aux sources que j'avais quand j'étais plus jeune, quand je jouais avec Roger Siffert. Et maintenant je refais un peu des spectacles, ça me fait plaisir. Maestro. Maestro della musica, opera, barilla, spaghetti. I am the king of the brushing. La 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 la. Un créateur plein de fantaisie. La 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 la. Coiffure, tendance, sans mise en pli. Méthode à une bigoudie. Il m'a un salon. La crute non, mon petit nom. C'est Figaro, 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 Figaro. Mireille Mathieu, von jeher immer gern gehorcht. Und es ist ein bisschen mein Vorbild, was Singen anbelangt. Und die Mireille Mathieu habe ich die Chance gehabt, mit ihr in der Methode Coe in dieser Sendung, einmal spät, habe ich mit ihr singen. Und das hat mir viel Freude gemacht. Und sie hat mir auch 2, 3 Sorgen gezeigt, wie man schnüfft, wie man es macht. Einfach ein bisschen so voilà. Und wie man anstimmt, ohne dass man die Stimmbänder verrisst. Dann ist alles ein bisschen zu Kassi und das wollen wir jetzt nicht. I am the king of the brushing. La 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 la. Un créateur plein de fantaisie. La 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 la. Coiffure, tendance, sans mise en pli. Méthode à une bigoudie. I am the king of the brushing. Un créateur plein de fantaisie. Coiffure, tendance, sans mise en pli. Méthode à une bigoudie. Et ma salon de la crute, non, mon petit nom, c'est Figaro, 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 Figaro.